والدينا يا ربي يا ربي صل عليه وسلم يا ربي وارحمنا جميعا يا ربي وارحم كل مسلم يا ربي صل على محمد صل عليه وسلم يا ربي واغفر لكل مذنب يا ربي لا تقطع رجانا يا ربي يا ربي صل عليه وسلم يا ربي يا سميع دعانا يا ربي بلغنا نزورا يا ربي صل عليه وسلم يا ربي نمشانا بنوره يا ربي حفظانك وأمانك يا ربي صل على محمد يا ربي واسكننا جنانك يا ربي أجرنا من عذابك يا ربي يا ربي صل عليه وسلم يا ربي وارزقنا الشهادة يا ربي حفظنا بالسعادة يا ربي صل على محمد يا ربي واصلح كل مصلح يا ربي واكفي كل مؤذي يا ربي يا ربي نختم بالمشفع يا ربي صل عليه وسلم يا ربي يا ربي صل عليه وسلم السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أتقى الأتقياء السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام عليك السلام عليك أحمد يا حبيبي السلام عليك طه يا طبيبي السلام عليك أحمد يا حبيبي السلام عليك طه يا طبيبي السلام على المشفع في القيامة السلام عليك السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أتقى الأتقياء السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام عليك اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته
يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلما تاما محمد الذي تنهل به العقد وتنفرج به الكرب وتمنى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطالبنا من يومنا هذا إلا يوم الآخرة اللهم صل على سيدنا محمد طب الغروب ونوائها وعافية الأبدان وشفيها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وأشفي ظالم بالظالمين اللهم صل على سيدنا محمد وأهلك ظالم بالظالمين واخرجنا من بينهم سالمين وعلى آله وصحبه أجمعين صلى الله ربنا على نور المؤمن أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Mari kita lanjutkan dengan
pembacaan surah Yasin. Mudah-mudahan dengan keberkahan surah Yasin kita semuanya mendapatkan keberkahan dari Allah SWT. Amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Wassallallahu tabaraka warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم وهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم وهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما ننذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا بلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وقال يا لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزل على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض مثله يئناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وعنب وفجرنا فيها من العيون أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عرض الرجل القديم
لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنها حملت ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نريهم ونصرخ لهم ولهم ينقضون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقهم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا ونطعم من لو يشاء الله وأطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيدا واحدا تدخلهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توسيطا ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من أجداث ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا موعد الرحمن وصدق المرسلون إنا إلا صيدا ويلنا فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون السلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أهل إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وليعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم ونكلمنا أيديهم ونشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبصروا وأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمر نكسه في الخلق فلا يعقلون وما علمناه شعرا ما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا نعما وهم لها مالكون وذللناها لهم منها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومن شربوا فلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند مهضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يروا الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر وضرناه فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يكون له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم. سيدنا وحبيبنا وبركاتنا صاحب راتب كتب الإرشاد وغوص لباس من الكتب الإمام محمد عبد الله بن الحداد وأصوله وفريه وخصوصا بنية الشفاء الحاج ينطق اللهم الله أن الله الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم
يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم وتخفوا يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأطعنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له وهو على كل شيء قدير سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله الله أكبر سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا رضينا بالله ربا وبمحمد نبيا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا ومحمد نبيا بسم الله الحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله الحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله والشر بمشيئة الله آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله وظاهرا يا ربنا واعف عنا وهو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وهو الذي يا ربنا واعف عنا وهو الذي كان منا يا ذا الجلال والإكرام منا على دين الإسلام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام منا على دين الإسلام يا ذا الجلال والإكرام منا على دين الإسلام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام منا على دين الإسلام يا ذا الجلال والإكرام منا على دين الإسلام يا قوي يا متين
اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين أصلح الله أمر المسلمين صرف الله شر المؤمنين أصلح الله أمر المسلمين صرف الله شر المؤمنين أصلح الله شرف الله شر المؤذي يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من يغفر ويرحم أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله يا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من يا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله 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 لا إله لا إله إلا الله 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 لا إله لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وشرف وكرم ومجد وعظم رضي الله تعالى عن صحابته أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس ولمن حبيبنا شافينا رسول الله صلى الله عليه وسلم وأزواجه رضوان الله عليه درجات في الجنة وينفعنا بأسراره وأنواره وعلومه ونفعاته في الدين والدنيا والآخرة ويجعلنا من حزبه ويرزقنا محبته ويتوفانا على ملته وسنة في زمرتهم الفاتحة. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين مع علي بعلوي وصوله وفري وذلك عليهم أجمعين
أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ومنفعتهم وبركاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة. سيدنا وحبيبنا وبركاتنا صاحب راتب كتب الأنفاس البراس الحبيب عمر بن الرحمن العطاس، ثم إلى روش علي بن عبد الله بارس وأصوله وأفرهما خصوصا كتب الإرشاد وغوث العباد سيد الكتب الإمام الحبيب عبد الله بن علي الهداد وأصوله وأفره أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم وبركاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفضل والأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين ثم إلى روح والدينا ومشايخنا ومعلمينا وذوي الحقوق عليهم أجمعين ثم إلى رحمة لهذه البلدة من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم وبركاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فاتحة بالقبول وتم من كل سوء مأمور سيشعر ظاهرا وباطنا دافئة لكل شر ذالبة لكل خير لنا ولأحبابنا ولدينا وشيخنا في الدين مع اللطف والعافية ولنة أن الله ينور قلوبنا وقوالبنا مع التقى والهدى والعفو والموت على دين الإسلام والإيمان بلا محنة ولا امتحان بحق سيدي ولدي أدنان ولكل نية صالحة وإلى أطرة الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى. الحمد لله ولك الحمد إذا رضيت. الحمد لله ولك الحمد بعد الرضا. الحمد لله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد في الأولين. صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد في الآخرين. صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد في كل وقت وحين. صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد حتى ترث العطاء عليها وأنت خير الوارثين. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك دياننا وبلادنا أنفسنا وعلى ودانا وأن كل شيء أعطيتنا. اللهم فتنا وإياهم في كنفك وأعمالك وإيادك من كل شيطان مريض وجبار على الذي عين البغي من كل شر إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلام وأهلكنا بالتقوى والاستقامة وإنا من مجيبة الندامة في الحال والمال إنك سميع الدعاء. وصل اللهم بجلالك وجمالك على سيدنا محمد وارزقنا كمال متبادلا ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة أعوذ بك من سخطك
اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار يا عالم سر منا لا تهتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا أيدك يا عالم سر منا لا تهتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا أيدك يا عالم سر منا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا يا الله بها يا الله بها يا الله خاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا لطيف لم يزال لطف بنا فيما نزل إنك لطيف ولم تزال لطف بنا والمسلمين يا لطيف لم يزال فيما نزل إنك لطيف ولم تزال لطف بنا والمسلمين يا لطيف لم يزال فيما نزل إنك لطيف ولم تزال لطف بنا والمسلمين يا أمان الخائفين أمنا يا أمان الخائفين أمنا مما نخاف يا أمان الخائفين أمنا مما نخاف يا أمان الخائفين سلمنا مما نخاف يا أمان الخائفين سلمنا مما نخاف يا أمان الخائفين سلمنا مما نخاف يا أمان الخائفين نجينا مما نخاف يا أمان الخائف نجينا مما نخاف يا أمان الخائفين نجينا مما نخاف بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله بالميزان منتهى العلم وذق الرضا زينة العرش والحمد لله بالميزان منتهى العلم وذق الرضا زينة العرش والله أكبر بالميزان منتهى العلم وذق الرضا زينة العرش سبحان الله بالميزان منتهى العلم وذق الرضا زينة العرش والحمد لله بالميزان منتهى العلم وذق الرضا زينة العرش والله أكبر بالميزان منتهى العلم وذق الرضا زينة العرش سبحان الله بالميزان منتهى العلم وذق الرضا زينة العرش والحمد لله بالميزان منتهى العلم وذق الرضا زينة العرش والله أكبر بالميزان منتهى العلم وذق الرضا وزينة العرش يا ربنا اعترفنا بأننا اعترفنا وأننا أسرفنا على لفظ أشرفنا فتب علينا توسل لكل هوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والآل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صح والمسلمين أجمع آمين ربي فضلا وجودا منا لا باغتساب منا بالمصطفى نهضى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عد الأب وآله وصحبه عدد تصب والهمل للإله في البدء والفاتحة. بسم الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Amma ba'du, qala Allah ta'ala fil Qur'anil 'azim wa a'udzu billahi Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Sadaqallahul azim. Pertama-tama mari sama-sama kita panjatkan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Yang mana alhamdulillah wa syukur ala ni'millah, pada pagi hari ini Allah senantiasa masih memberikan kita nikmat iman, nikmat Islam serta nikmat sehat wal afiat, sehingga kita dapat menggugurkan kewajiban kita dalam rangka thalabul ilmi. Salawat sirri salam suatu surah kepada Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita sampaikan juga kepada keluarganya, kepada para sahabatnya, kepada tabi'in dan kita selaku umat yang mudah-mudahan mendapatkan syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang sama-sama kita hormati guru-guru kita, wabil khusus pada pagi hari ini penceramah Al-Ustaz Abi Wijaz dari Jati Asih, Kiai Joker, alhamdulillah Kiai Ijam, Abi Halim, Ustaz Firman, Ustaz Karim, Kiai Agus Maulana, Ustaz Kamal juga yang senantiasa alhamdulillah selalu memimpin ratib. Kita doakan guru-guru kita ini mudah-mudahan istiqomah, diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus kita doakan pimpinan Majelis Ta'lim Qurbil Mustafa Bang Haji Haryanto yang masih dalam keadaan sakit, mudah-mudahan Allah angkat penyakitnya. Ibu-ibu, bapak-bapak yang senantiasa hadir duduk di majelis ilmu ini, mudah-mudahan Allah senantiasa memberikan kita ilmu yang bermanfaat, kita dimurahkan rezekinya, dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Wafat kita nanti mudah-mudahan dalam keadaan husnul khatimah. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, untuk mempersingkat waktu kita langsung ke kajian tausiah Ramadan minggu kedua ini, insyaallah. Pada kesempatan kali ini yang pertama akan disampaikan oleh Al-Ustaz Abi Wijaz dari Jati Asih. Kepadanya kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini jawab salam mama doang. Bapak-bapak mah pada ngantuk. Padahal saya juga belum tidur semalam. Sampai sini jam 2 pagi. Mudah-mudahan berkah silaturahmi yang jawab salam, berkah umurnya, berkah sehat afiatnya, berkah ibadahnya. Mudah-mudahan bisa istiqomah, bisa pergi haji umrah. Yang paling penting lepas dari sini kita semua suami-suami ibu yang dikejar-kejar debt collector, yang jawab salam karena Allah, mudah-mudahan hutangnya sing lunas. Ibu-ibu yang namanya kencang yang banyak hutangnya. Marratan saniyah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi bini'matihi tatimmus salihat wa bifadlihi tatanazzalul khairatu wal barakat wa bitawfiqihi tahaqqaqul maqasid wal ghayat. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasul. Allahumma salli wa sallim wa karrim ala sayyidina
وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها خالق الناس بخلق حسن. صدق الله العلي العظيم وبلغ الرسول حبيب الكريم ونحن على ذلك من الشهر والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Yang terhormat dan yang sama-sama kita hormati, khusus lil khusus sahibul majlis Qurbil Mustafa yang masih proses dalam kesehatannya pasca setelah operasi. Mudah-mudahan berkah doa guru-guru kita yang mulia, segenap jamaah Majlis Taklim Qurbil Mustafa, Allah berikan rahmat dan ridhonya, segera Allah angkat penyakitnya, Allah sehatkan sedia kala bisa berkumpul dan bermuajah serta silaturahmi dengan kita semuanya. Umumnya buat kita semua tanpa terkecuali, sanak famili kita, keluarga kita, guru-guru kita, siapapun mereka yang diuji sama Allah dengan ujian penyakitnya, Allah berikan ketabahan dan kesabaran sekaligus dalam rangka mencari ridhonya Allah, bahagia duniawi sampai ukhrawi bihaqqi sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam, khususan Syekhul Karamat yang telah wasbullahi bismillah jadil muasis Nahdlatul Ulama Syekhul Bakalan, khususan sahibul maqam wa alaina mahum birda'ika al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ighfir lana wa liwalidina amin. Yang terhormat jajaran guru-guru kita yang mulia, ada Syekhul Kiram Akhinal Kabir Ustaz Kiai Joker, ada Kiai Abdul Halim, segenap para asatid, para kiai, para hujaz, ibu-ibu, para ustadzah semuanya tanpa terkecuali, jamaah semua. Mudah-mudahan kedatangan kita di Majlis Taklim Qurbil Mustafa tiada lain tiada bukan liibtigai mardatillah. Mudah-mudahan Allah ganti dengan kadar pahala yang berlipat-lipat adanya, insya amin Allahumma ya rabbal. Segenap jamaah Majlis Taklim Qurbil Mustafa yang Allah muliakan, alhamdulillah tak terasa hari berganti hari, minggu berganti minggu. Sekarang sudah memasuki Ramadan yang keberapa Ibu? 13. Masih kene para puasa Ibu? Alhamdulillah. Bagian bapak mas saya kagak mau nanya. Kalau bapak-bapak ditanya pada jual mahal, biasanya nunduk serius, kumisnya baplang, badannya setumbrak, duduknya nyender.
biasa klasik orang tua bapak-bapak, tapi insya Allah mereka semua sehat afiat, amin ya Allah ya Rabbal. Kata baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ad-dayyifu kal mayyit, tamu itu laksana orang mati. Maka ketika ibu bapak memperhatikan bagaimana perilaku orang mati, tergantung bagaimana orang yang hidup. Termasuk tamu tergantung bagaimana tuan rumahnya. Alhamdulillah atas izin dan ridha Allah kami bisa bermuajahah, bersilaturahmi, wabil khusus dengan akhinal kabir senior kami di Ikatan Mubaligh Nusantara, Ustadz Ki Zulkar. Beliau salah satu DPP Iman Pusat dan kami salah satu pengurus DPD Iman Kota Bekasi. Ini alhamdulillah dengan izin dan ridha Allah dalam waktu relatif singkat kami bisa bersua hari ini, pagi ini di kediaman Sahibul Bait dan segenap semua keluarga. Dengan izin dan ridha Allah, mudah-mudahan berkah ya Bu. Ibu masih kadangmu ente ya suaranya, masih kadangmu ente. Jadi alhamdulillah Umi bisa silaturahmi, karena saya juga pendatang di Bekasi. Orang pendatang kudu kenal banyak orang. Kalau bahasa ketika saya di daerah Mandailing Natal Sumatera Utara, orang Mandailing Natal bilang giot indah giot kudu giot. Pada ibad tandai tu alak tandai tu niba. Pada ibad dengan tu alak dengan tu niba. Jangan ini berdoa. Apa? Oh kirim hati. Tidak enak ini soalnya saya rasa. Yang penting nggak jantungan ya. Sallu ala Muhammad. Orang Mandailing Natal bilang giot indah giot kudu giot. Saya ceramah 2 kali di daerah Prancis. Tahu Prancis Jawa Barat? Orang Prancis bilang tek kudu tek. Kalau bahasa orang cederoknya hayang tehayang kudu hayang. Saya ceramah 2 kali di daerah Inggris Bu, namanya Brebes. Ada orang Inggris Brebes. Apa kata orang Inggris Brebes? Gelap, orang gelap kudu gelap. 8 kali saya pertemuan sama orang Aceh bilang hantem. Hei, Bu, cari cing atulah nyarios wae, bisi terpaham, sehat mi ya. Tapi orang Betawi bilang mau tidak mau kudu mau. Alhamdulillah, insya Allah berkah. Tadi Bang MC sudah menyampaikan karena kita dibatasi waktunya. Saya yakin ibu-ibu sebagian udah pada tidur, bapak-bapak udah tidur. Tinggal saya doang belum tidur ini sampai sekarang. Nanti Kiai Joker juga mau menyampaikan keilmuan dan pengalamannya. Jadi saya masih sebagai adinda beliau, adik beliau, anggap aja kenalan. Jadi nggak bermaksud ngajarin, apalagi banyak guru-guru kita yang mulia. Jadi saya mah cuma silaturahmi, boleh kagak ini? Boleh. Jawab 5 orang yang lain pada manyun semua. Boleh kagak Mi? Bapak boleh kagak? Boleh. Boleh. Bapak lagi. Jadi alhamdulillah, saya intinya pada kesempatan pagi hari ini bersyukur kepada Allah, berterima kasih wabil khusus ke Mang Haji Nasab bersilaturahmi di Majelis Qurbil Mustafa. Jadi saya nggak perlu panjang lebar Bu, sudah 6:30, jadi ceramahnya singkat, padat, akurat. Lepas dari sini kita semua pulang pada bawa aman, jangan amplop nih yang disebut.
berkah di majelis taklim Qurbil Mustafa tanpa terkecuali semua jamaah, wabil khusus sahibul bait akan mendapatkan yang namanya apa Bu? Berkah. Nggak ada berkah kan puasa, emang tahlilan. Tanpa terkecuali berkah silaturahmi di majelis taklim Qurbil Mustafa, kita semua akan mendapatkan yang namanya amal. Pelan-pelan tahu aja lu mata duit. Gak usah disebutin. Bagus ibu-ibu nggak pada pakai seragam ini. Kalau pakai seragam saya cengin biasanya, karena bukan pengajian rutinan ya Bu. Jadi nggak pada pakai seragam. Yang penting berkah semuanya, amin. Ya Allah ya Rabbal. Hadirin hadirat jamaah majelis taklim Qurbil Mustafa yang Allah muliakan. Ada anak muda inginkan sesuatu, menciptakan akan sesuatu, bahkan terungkap dalam untayan tidurnya. Pengen beli sepatu mahal merek ternama harga jutaan rupiah. Tapi nyaris dan mirisnya ini anak muda dalam keadaan tidak sempurna, alias kakinya dalam keadaan buntu. Ada segelintir orang yang ingin melihat akan sesuatu, bagaimana panorama alam indahnya, bagaimana lautan luas menjadikan daya simpatik, daya intrinsik buat pribadinya. Tapi ironis dan mirisnya matanya dalam keadaan buta alias tidak melihat. Ada segelintir di antara kita pengen mendengarkan bagaimana lantunan tilawatil Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Udah kurang tidur gue baca bismillah urat pada keluar, yang jawab Allah cuma 3 orang. Yang lain pada mangap doang. Ini kan pernah lomba saya ini, lomba MTQ tingkat RT, alhamdulillah pesertanya 3, yang 2 sakit. Alhamdulillah saya juara, kebetulan mamang saya jadi dewan jurinya, jadi menang beruntung, alhamdulillah. Tapi ironis dan mirisnya Bu, orang mau mendengarkan bagaimana indahnya lantunan Al-Quran, bagaimana indahnya salawat ala Nabi Muhammad SAW. Tapi ironis dan mirisnya kondisi badannya tidak sempurna alias tuli telinganya. Ada orang mohon maaf, ngaku beriman kepada Allah, ngaku cinta kepada baginda Nabi Muhammad SAW, tapi ironis dan mirisnya hanya sebatas mengaku, tidak diakui. Karena orang mengaku mubah tapi murah, yang mahal mubah tapi diakui. Kita mau diakuin apa ngakuin? Woi, mau diakuin apa ngakuin? Diakuin, alhamdulillah. Apa kata baginda Nabi Muhammad SAW? Thalathun man kunna wajada halawatal iman. Ada 3 karakteristik pribadi seseorang yang ngaku beriman kepada Allah, beriman kepada baginda Nabi Muhammad SAW, tapi tidak sebatas mengakui akan imannya, tapi bisa merasakan bagaimana manisnya iman, lezatnya iman, nikmatnya iman. Yang pertama adalah menjadikan ranah cintanya kepada Allah dan kepada baginda Nabi Muhammad di atas segala sesuatu yang ia cintai. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ini kita kalau bukan cinta kepada Allah, bukan cinta kepada baginda Nabi Muhammad, belum tentu sampai ke majelis taklim Qurbil Mustafa. Tapi karena ranah kita, cinta kita kepada Allah, cinta kita kepada baginda Nabi Muhammad, semua perkara urusan duniawi kita kesampingkan. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nih umi semuanya sayang dan cinta nggak sama sang suami? Yang jawab 3 orang, yang lain kayaknya Ustaz Joker janda semua ini. Weh, cinta nggak sama suami? Sayang nggak sama suami? Yang benar.
Ini bapak-bapak saya tanya jangan mangap doang ini. Yang masih punya istri, yang nggak punya istri nunduk aja pura-pura tidur ya. Saya nggak mau bini. Bukan 3 orang yang lain juga semua ini. Saya nggak mau bini bang. Cinta nggak mau bini. Nggak benar. Kalau bini kita meninggal ngapain bang? Tuh kan polos banget tuh. Lah bener. Ini namanya omongan tidak ada dusta di antara kita. Makanya Umi hati-hati main qasidah, cuma main qasidah doang, paham kagak. Nah mana buktinya tuh ibu-ibu kalau main qasidah? Walaupun cantik ibu, lupa gue lagunya kan? Gimana lagunya nih? Gimana lagunya nih? Walaupun ibu cantik jelita, Israel datang tak ada guna sang suami menangis sebelah mata sambil mikirin. Ini yang pakai peci itu tuh pokoknya biru dungkal. Padahal bini di belakang lagi ngepel-ngepel aja itu. Sallu ala Muhammad. Maka pribadi seorang yang beriman kepada Allah bisa merasakan bagaimana manisnya iman, lezatnya iman, nikmatnya iman. Yang pertama adalah menjadikan karena cintanya kepada Allah dan baginda Nabi Muhammad SAW di atas segala sesuatu yang ia cintai. Yang kedua, kata baginda Nabi Muhammad SAW, orang yang dipastikan bisa merasakan bagaimana manisnya iman, lezatnya iman, nikmatnya iman. Yang kedua adalah yuhibbul mar'ah la yuhibbuhu illa lillah. Menjadikan ranah cintanya kepada seseorang hanya sebatas karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukan cinta akan sesuatu, bukan cinta karena punya kepentingan, bukan cinta karena hanya sebatas tujuan duniawi. Nauzu apapun yang kita cintai Bu Umi izin, apapun yang hendak kita sayangi, yang hendak kita cintai, kalau barometernya sesuai Syekh Muhammad Roji menyampaikan dalam kajian kitab Nashaiba dikatakan yarta rabbahu qabla yalqahu, hanya semata-mata mencari ridhonya Allah Subhanahu wa ta'ala sebelum saatnya berjumpa, maka dipastikan cinta itu dan kita akan merasakan bagaimana nanti suatu saat bakal bahagia duniawi sampai ukhrawi, tidak akan pernah menyesal, menderita, bahkan kecewa. Tapi sebaliknya, kalau di antara kita yang cintanya hanya sebatas kepentingan duniawi, punya tujuan tertentu, ada udang di balik bakwan, maka dipastikan mohon maaf enak namanya Bu. Siapapun cintanya kalau hanya sebatas kepentingan duniawi, dipastikan nanti saatnya tiba letih, lemah, lesu, nyaris tidak akan pernah bahagia, yang ada selalu senantiasa menderita. Na'udzubillah summa na'udzubillahi min dzalik. Jamaah majlis taklim qurbil Mustafa yang Allah muliakan. Lalu yang terakhir, kata baginda Nabi Muhammad SAW, seseorang yang ngaku beriman kepada Allah, ngaku cinta kepada baginda Nabi Muhammad SAW, bisa merasakan bagaimana manis buahnya iman, lezatnya iman, nikmatnya iman. Yang ketiga, Umi hadirin semuanya tanpa terkecuali, dia punya karakteristik ayyakraha ayyauda fil kufri kama yakrahu ayyuzafa fil nar. Pribadinya punya sifat ketidaksukaan untuk kembali ke jurang kemaksiatan, laksana pribadinya tidak suka tatkala dilemparkan ke nerakanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadirin jamaah majelis taklim qurbil Mustafa yang Allah muliakan, ini momentum luar biasa bagus dan baiknya bersyukur kita kepada Allah. Masuk nuansa Ramadan, berapa banyak saudara kita yang sudah dipanggil oleh Allah tapi tidak bisa berjumpa dengan sahur Ramadan. Ingat, sahur Ramadan adalah bulannya maghfirah,
bulannya ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekalipun dosa, maksiat, perbuatan, kelalaian, kealpaan kita luar biasa begitu banyaknya, yakin dan pasti di momentum Ramadan kita jemput ridhonya Allah, maghfirahnya Allah. Mudah-mudahan di luar sebanyak apapun kesalahan dan kealpaan kita, sampai-sampai begini Nabi Muhammad SAW bersabda dalam sebuah hadisnya, laula akhtatum hatta tablugis samaa summa tubtum lataba alaikum. Sekalipun kita merasa dosa kita banyak, sekalipun banyak kealpaan kita, dosa kita, saking banyak dosa dan alpa kita, laksana tingginya sampai menjulang ke angkasa langit, kemudian kita bertaubat jatuh di momentum Ramadan, insya Allah lataba alaikum, taubat kita, kesalahan kita diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin Allahumma ya Rabbal. Tetaplah menjadi pribadi yang berikhtiar, selalu senantiasa istiqamah ibadah, mudah-mudahan endingnya kita husnul khatimah. Tetaplah menjadi pribadi yang selalu senantiasa berikhtiar, menjadi pribadi-pribadi yang pandai-pandai menebar manfaat antar sesama. Demikian yang Al-Fakir sampaikan, kurang dan lebihnya mohon maaf. Jumpa lagi di radio dan gelombang yang sama bersama Majlis Taklim Qurbil Mustafa. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, untuk tausiah selanjutnya akan disampaikan oleh guru kita Kiai Lukman Said Ustaz Joker. Kami persilakan. Turunin Bang. Nah, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur ala nikmatillah, la haula wa la quwata illa billah, amma ba'du. Yang kita hormati para guru, para kiai, para asatidzah, para tokoh masyarakat, wabil khusus pimpinan Majelis Qurbil Mustafa Al-Mukarram Bapak Haji Haryanto beserta istri dan keluarga besar beliau, Kiai Ijam, Ustadz Firman, Ustadz Kamal, Ustadz Sofyan, Nabi Ujas, Ustadz Agus Maulana, juga Ustadz Arifal Firdaus, yang semoga guru-guru kita dirahmati, diberkahi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah, salawat salam semoga selalu selamanya tercurah pada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya tidak melanjutkan nama-nama dari Ramadan yang kemarin saya sampaikan, tetapi hanya ingin menyampaikan biar ibu pulang bawa oleh-oleh ilmu tentang Ramadan. Tujuan dari ibadah saum yang kita diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah la'allakum tattaqun, agar kita itu senantiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menurut Imam Qusairi, takwa itu terbentuk dari 4 huruf. Dari berapa? 4 huruf ya, biar pulang nih jadi keingetan. Yang pertama huruf ta, yang kedua huruf ko, yang ketiga huruf waw, yang keempat huruf iya ya. Jadi menurut Imam Qusairi, keempat huruf ini melambangkan dari karakter dan sifat-sifat orang yang bertakwa yang dibentuk dari ibadah saum. Yang pertama huruf ta itu lambang dari sifat tawadu. Jadi orang yang berpuasa melahirkan sifat tawadu. Kita diajarkan dari ibadah saum, baru setengah hari kita tidak makan, tidak minum, udah lemes. Jadi kalau puasa lemes itu manusiawi, ya. Malah kita curiga kalau ada orang puasa gagah,
Jadi kalau puasa lemas itu manusiawi. Ini diajarkan oleh Allah, ditarbiyahkan melalui ibadah sahur. Baru setengah hari kita tidak makan dan tidak minum, sudah lemes diri kita itu. Makanya ujiannya gede banget tuh orang yang berpuasa, apalagi tanpa iman. Kalau orang yang kerja di dalam ruangan ya di AC mungkin ujiannya dikit. Tapi kalau orang yang kerjanya di luar kena sengatan matahari, bagian transportasi darat alias ngojek ya, itu ujiannya gede banget. Kalau pagi masih gagas tangan, tapi jam 9 udah berat sebelah, kayaknya ke warteg mulu. Disiapin makan sahur, sayur kangkung ya sama istrinya, ayam goreng dimakan tuh. Tapi jam 11 akhirnya ini tukang ojek udah mulai oleng ya, imannya menurun, akhirnya nggak tahan godaan, masuk warteg lagi makan, buru-buru makan, pesan sayur toge, ikan peda ya, sama tempe bacem. Dia nggak tahu nih dia punya asam lambung. Produktivitas asam lambung meningkat itu karena makannya terburu-buru. Udah gitu nggak tenang, takut ketawa tetangga, akhirnya ngap, napasnya tersengal-sengal. Pulang, ojek biasa jam 5, jam 3 pulang. Sampai rumah minta kerokin, masuk angin. Kemudian kata istrinya, "Bapak masih puasa kan?" "Masih." Ini Allah tunjukkan dia bohong, masuk angin, akhirnya muntah. Begitu muntah, "Bapak bener masih puasa?" "Bener." Kalau bener Bapak masih puasa, ini sahur kangkung apa muntah toge begini? Ini sahur di mana? Ini luar biasa nih, orang yang memiliki sifat tawadu itu rendah hati, tidak melonjak menjadi angkuh dan sombong. Ini iblis dikeluarkan dari surga karena sombong. Iblis aja yang udah di surga bisa keluar lantaran sombong, apalagi kita yang masih di dunia. Karena itu orang yang memiliki sifat takabur, la yadkhulul jannah man kana fi qalbihi misqala dzarratin min kibrin. Sulit untuk masuk surga apabila di hatinya itu masih ada sifat sombong. Ya, kalau takabur itu bahasa agamanya batrul haq wa ghamtun nas, yaitu menolak kebenaran dan merendahkan manusia. Itu namanya takabur. Jadi dari ibadah saum nanti melahirkan di bulan Syawal orang yang tawadu. Tawadu itu bukan tawarna duit ya. Tawadu itu rendah hati. Kemudian yang kedua, huruf Qaf itu lambang dari pribadi qanaah yang dibentuk dari ibadah puasa. Apa itu qanaah? Menerima ikhlas pemberian dari Allah Subhanahu wa taala. Ini orang yang lagi puasa biasanya berburu takjil. Jam 2:30 udah buru takjil. Kalau Ustaz Sofyan itu buru takjil dari habis Johor. Karena ngomong anaknya, ya anaknya biar kagak rewel puasa, ayo nak kita cari makanan takjil dari habis Johor, muter-muter aja. Itu pulang maghrib segerobak takjilnya, ya. Lu banyak bener. Itu apa aja dibeli. Orang yang mau buka puasa udah disiapin gitu ya. Apa disiapin itu? Es campur, es cendol, es kelapa, semua es ada. Kemudian ada macam-macam makanan disiapin. Begitu azan dikumandangkan, beduk ditabuh, udah maghrib datang, itu perut kita kena 3 butir kurma, segelas air putih, udah terasa kenyang. Kemana yang kemarin nih tadinya menggebu-gebu mau menghabiskan makanan? Itulah hawa nafsu yang sering menjerumuskan manusia ke arah kesesatan dan kemaksiatan.
Dalam surat Yusuf ada innan nafsa la ammaratu bisu. Sesungguhnya hawa nafsu itu sering membawa kepada keburukan. Jadi orang yang puasa itu jadi sifat qanaah. Dia tidak jadi tamak, rakus dan serakah, ya. Jadi orang yang masih serakah berarti puasanya belum memberi warna terhadap pribadinya. Kalau serakah itu lambangnya ulama sering melambangkan monyet, ya Bu, ibu-ibu, monyet, ya. Ini monyet maksudnya siapa bilang? Bang Cana, monyet kan kenal? Ini monyet itu lambang punya sifat terakah, dia tuh nggak punya sifat qanaah, serakah, ya. Monyet kalau ibu jalan-jalan ke Ragunan, Taman Safari, ya. Itu kalau dikasih kacang dimakan sama dia, makan. Itu nggak langsung ditelan, disimpan dulu di sini, ya. Kemudian dikasih lagi tuh kacang, diambil pakai tangannya, dipegang. Dikasih lagi, diambil pakai kakinya. Padahal mulut penuh, tangan megang, kemudian juga kaki megang. Temannya dikasih monyet masih mau direbut juga. Ini sifat-sifat monyet ini sifat serakah, tamak. Jangan sampai ada pada pribadi orang yang berpuasa. Jadi cuma makan buka dikit doang udah kenyang gitu itu. Padahal sebelum buka itu kepingin beli apa aja, pengen makan apa aja. Tapi ketika berbuka ini udah kenyang. Nah inilah sifat qanaah. Kemudian berikutnya yang huruf waw itu adalah sifat waro, ya. Sifat waro. Apa itu waro? Terpelihara dirinya dari yang haram juga yang subhat. Jadi tidak ada makanan haram, minuman haram yang masuk ke dalam perutnya. Lagi puasa kita diajarkan itu. Tempe halal apa haram? Bu, tempe halal apa haram? Halal, ya. Air putih halal haram? Istri sendiri halal apa haram? Istri sendiri, ya, halal. Tetapi ketika puasa yang halal aja kita tidak makan. Yang halal saja kita tidak minum. Kita bisa menahan diri, imsak, menahan diri. Apalagi dari yang haram, ya. Makanya sangat heran kalau lagi puasa bisa nahan yang halal, ketika habis buka dia terjang yang haram. Nauzubillah min dzalik, ya. Karena itu orang yang puasa itu insya Allah memiliki sifat waro'. Tidak ada makanan minuman haram yang masuk ke dalam perutnya. Yang terakhir huruf ya, yaitu yakin. Jadi puasa dengan penuh keyakinan. Kalau lagi puasa kita tahu Allah mengawasi, punya sifat muraqabah. Walaupun kita bisa saja wudhu kumur 3 kali kita keluarkan 2 kali, itu tidak kita lakukan. Kenapa? Karena kita merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Padahal kalau kita lakukan, jangankan istri di rumah, teman kita yang lagi wudhu gak bakal tahu kita lakukan itu. Kenapa? Karena puasa kita bukan untuk istri kita, puasa kita bukan untuk teman kita, puasa kita bukan untuk saudara kita, tapi puasa kita untuk Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya ketika berbuka, ulama menambahkan doa berbuka, Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Ya Allah, karenamu lah aku melaksanakan ibadah puasa, bukan karena macam ya, bukan karena yang lain-lain tapi karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, ya, 4 ini diingat terus biar jadi pribadi kita setelah kita melaksanakan ibadah puasa. Ini saja sekedar tambahan mengenai Ramadan. Mudah-mudahan kita Allah panjangkan umurnya, ya. Kemudian kita diberikan kesehatan. Juga Bang Haji Haryanto dalam pemulihan, ya. Kalau bahasa kerennya tuh recovery dari habis operasi, mudah-mudahan disempurnakan kesehatannya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Sekian, mohon maaf atas segala kekurangan, terima kasih atas segala perhatian.
Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan pulang dulu sebelum doa ya. Insyaallah nanti ada doa penutup. Alhamdulillah, sebelum kita akhiri, kita tutup dengan doa akan dipimpin oleh Kiai Abi Halim. Kepada yang kami persilakan. على هذه النية والعبد الصالح وإلى حضرة النبي رسول الله. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا الله يا رحمن يا رحيم يا مجيب السائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا حامدين حمدا شاكرين حمدا داعمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم ولعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أنزل المقدس المقرب عندك يوم القيامة. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. ربنا تقبل دعاءنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا وعلى المرسلين. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. ربي فانفعنا ببركتهم ودين الحسنى بحرمتهم. ربي فانفعنا ببركتهم ودين الحسنى بحرمتهم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Ayo, siap, mesti siap kan?
Jangan. Ayo.